Zemun. U tom prijatnom ambijentu uz lepi plavi Dunav, 26. septembra 1962. godine u porodici Mance slavilo se rođenje sina Dragana. Majka Dušanka je na svet donela prvog od 2 sina, a Dragan nije dugo čekao na brata koji je dobio ime Goran. Otac Ferdinand je radio kao monter za centralno grejanje i trudio se zajedno sa suprugom da sinovima obezbedi bezbrižno detinjstvo, koliko je to god bilo moguće. Živjeli su u dvosobnom stanu u naselju 13. maj, a Ferdinand je uz porodicu imao još jednu veliku ljubav, i to Partizan. Detinjstvo kao i svako, veselo, satkano od radosti, igara, čarki. Dragan i Goran su retko nervirali oca, a najviše su ga ljutili zato što su kao klinci iz nekog razloga navijali za Crvenu zvezdu. Kad smo bili mali, Zvezda je dobila Partizan. Kad smo otišli u naselje, svi ajde navijamo za Zvezdu, ajde. Onda smo mi došli kući i rekli smo ocu da hoćemo navijamo za Zvezdu zato što je Zvezda pobedila Partizan. On je rekao, nema problema, za vas u kući mjesta nema. Isterao nas je napolje. Bili smo na polju do kasno uveče. Tu je bila svađa i prepirka između majke i oca i bilo je svega, ali on nije puštao u kuću. Dok nismo počeli navijamo ponovo za Partizan. Posle toga nas je odveo na jug, na utakmicu. Mala, ja mislim, Sloboda iz Tuzle je bila. Tako da smo otišli na utakmicu i gledali sa Vojom Pančevcem na jugu i tako. Godine su išle jedna za drugom, a Dragan je sve više osjećao magnetsku privlačnost prema fudbalskoj igri. Sve ga je više vukla ta kožna lopta, ta zelena trava, taj osjećaj radosti kad vidi kako se trese mreža. U 15. godini je postao član Galenike, kluba iz njegovog Zemuna. On je na školskom dvorištu igrao fudbal, gde ga je zapazio Nedeljko Kostić. On je počeo ovde na 50 metara od ovog mjesta gde mi sada razgovaramo. Nekada je to bio jedan pomoćni teren, danas su 2, kao što vidite, šljaka i trava, bio jedan travnati. Jednog dana, ja sam imao prepodne dosta rano, 7:30 trening, i dolazi jedan mali i kaže, ne mogu da svetim čika treneru kako me oslovio, jednostavno, ja hoću da igram fudbal. Ja sam njega pitao kako se zoveš i on trenut kad mi je rekao Mance Dragan, s obzirom na specifičnost prezimena, ja sam njemu rekao, pa dete, ti si upisan ovde, jer pred 2 mjeseca ja sam organizovao turnir škola i on igrao za svoju školu, koliko seća, to bila Ilija Birčan iz Zemun Polja škola. I zašto nisi došao do sad da treniraš? Pa i bio na moru sa roditeljima, neki razlog je bio, rekao, dobro, dođi sutra. I normalno on je sutradan došao na trening. I prvi trening je bio tako, prvi deo treninga, ja sam voleo uvek tu da dajem malo vođenje lopte, žongliranje i to. Malo se nije snašao i u drugom delu treninga, kad se dao na 2 gola, on je počeo tako da ih pretrčava, da daje golove. Ja sam onda u sebi oko pomislio, Kole, ipak je to ono pravo. Počeo je da igra za omladince, a već sa 17 godina je debitovao za prvi tim Galenike, koja je tada igrala u 2. ligi. Tada je bilo neko drugačije vreme. Prva liga SFRJ je bila vrlo jaka, isto tako i druga. Trebalo je mnogo vredeti kako bi se stekla reputacija. Mance je počeo da skreće pažnju na sebe, a stari Vuk, Toma Kaloperović, nije propustio priliku da zapazi juniora Galenike, temperamentnog, snalažljivog i zgodnog momka od 183 cm. Poslužio se jednim malim lukavstvom koje je na sreću svih onih kojima je Partizan u srcu upalilo. Potpuno u senci, vrlo tiho, 15. septembra 1980. samo nedelju dana pre punoletstva, Dragan Mance je postao član Partizana. U Galeniku je u zamjenu za Mancea otišao niko drugi do kralj strelaca, Slobodan Santrač. Dragan, za razliku od današnjih dečaka koji igraju fudbal,
nije bio opterećen da posto poto i da odmah krene u veliki klub. Ja sam tada imao 14-15 godina, tako da bio sam još mali. Jedino koga sam poznavao, to je bilo Moca Vukotić. Prvi put sam ga vidio uživo ovde kod nas ispred kuće. Već su u Partizanu bili upoznati da u timu Galenike postoji jedan igrač tih kvaliteta za Partizan i Partizan je izrazio želju da ga dovede u svoje redove i u klubu su smatrali, pošto su čuli da je familija, da su u familiji svi pristalice Partizana, da bi možda bilo zgodno da se i ja pojavim i da na neki način pomognem da se taj transfer realizuje. Posle sam saznao, već i upoznao Špira Sinovčić, generalni sekretar, gde su u dogovoru sa klubom Galenikom dogovorili taj transfer da Dragan pređe u mladince Partizana. Kada je došla ta ponuda Partizana, sjećam se dobro njega ovde, iako imao želju da zaigra u velikom klubu sve, mislio je da mu je malo rano i tako nije bilo onako kako bi deca bila raspoložena. Čak i zaplako napušta drugove, on je vezan bio za Zemun celog života. On je bio vezan za Zemun, tu su mu bili svi drugovi. Međutim, takva je bila odluka kluba, on je to prihvatio. I kako je naglo ovde napredovao, tako jednostavno i u Partizanu i on je vrlo brzo postao, da kažem, povremeni prvotimac, a onda kasnije kod Miloša Milutinovića bio i standardni golgeter. Čuveni Sunny Boy bio je legenda koja je na kraju puta, a iz Zemuna je u Humsku kročio mladić koji će za samo 5 godina postati to isto. Mi smo se upoznali još pre 80. godine kad smo igrali za reprezentaciju Beograda, tada je to bilo ovako, imalo je neko značenje, sad apsolutno nema. I posljednju utakmicu koju on odigrao za Galeniku tadašnju je bila protiv omladinaca Partizana, gde smo mi dobili 2-1 u Zemunu i on je u ponedjeljak prešao u Partizan i potpisao i od tada počinje naše onako baš intenzivno druženje. Ja sam već imao iza sebe 3 prvoligaške sezone kada je došao jedan momak iz Zemuna, sav nasmejan, pun života, izuzetno talentovan, jedan golgeter koji je ušao ovako na jednu fudbalsku scenu kao jedan meteor. Pa to je tačno da smo u početku bili svi skeptici, jer za Dragana Mancea kao talenta u Zemunu zamenjen je jedan stari Vuk igrač, Slobodan Santrač. On je otišao u Galeniku, a Dragan Mance je kao 17-godišnjak i perspektivan igrač doveden je u Partizan. Ta naša sumnja u početku bila je možda i malo opravdana, jer baš te godine Partizan je igrao kup sa Galenikom i golom Santrača Galenika je ovde izbacila Partizan sa 0-1. Sjećam se kada je kao mladić od 18 godina došao iz Galenike u Partizan sa epitetom golgetera u juniorskim selekcijama i on je to potvrdio. Potvrdio da je rođeni golgeter, naime već sledeće godine on je bio prvotimac Partizana, predvodio navalu. Mance se nametno svojim talentom jako brzo ušao u prvi tim Partizana i postao jedna od najvećih zvezda, kao što smo vidjeli kasnije, te Partizanove generacije. Bilo je jasno da je Partizan posle dužeg vremena dobio jednog pravog golgetera, izrazitog gol igrača. Mance je premijernu utakmicu za prvi tim odigrao u prijateljskom meču protiv Budućnosti u Valjevu 28. septembra 1980. kada je ušao sa klupe. Koincidencija je jasna. Sve premijerne stvari su se vrtele oko ili na dan Manceovog 18. rođendana. I onda san postaje java. Dan je jesenji, 22. novembar 1980. Stadion je JNA. Protivnik Partizana je Sarajevo, a trener crno-belih je Toma Kaloperović. Mance ulazi u igru u drugom poluvremenu i beleži prvi prvenstveni nastup. U Partizanu paze da junaša ne sagori. Kale ga u drugom timu i gle, već 1. marta 1981. Dragan je u startnoj postavi na meču sa Zagrebom u Kranjčevićevoj. Do kraja te sezone beleži još 4 nastupa, uključujući susrete sa Dinamom u Zagrebu i Hajdukom u Beogradu. Sve to vreme Mance autobusom prevaljuje destinaciju od Zemuna do JNA i trenira maksimalno i ozbiljno,
a ujedno završava i srednju školu. I onda konačno, leto 1981. Dan je 12. avgust. Protivnik tada moćni Niški Radnički. Minut je 53. Kaloperović odlučuje da iz igre povuče plavokosog Miodraga Radovića, a ubacuje Mancea. Oko 30.000 gledalaca već nervozno gricka nokte i usne. Rezultat je 0:0 i onda 86. minut. Mislim, za nevjerojatnih 5 godina Partizan pre toga nije pobedio ekipu Radničkog i bila je jako dobra posjeta. Malte ne bio je pun stadion. Gde je Dragan ušao u 65. minutu. 0:0 je bilo do 86. minuta. Nikica Klinčarski centrira. Stasiti Mance je zaplovio vazduhom i glavom postiže pobedonosni gol. Svoj prvi gol je Dragan postigao na moj centar šut, to je bilo protiv Radničkog. Jednim udarcem 3 muve. Prva pobeda Partizana u sezoni, prvi poraz Nišlija u Humskoj posle 5 godina i prvi Draganov pogodak u crno-belom dresu. Kasnije je bombarder sa brojem 9 postigao još 41 prvenstveni gol na ukupno 117 mečeva, ali ovaj je ostao poseban. Da vam kažem nešto, to je toliko bilo euforija da nismo ovdje zbog sobi gde sedimo sada. Celu noć smo mi ovdje proveli, nismo mogli da spavamo. Od sreće, euforije i sutradan novine, jedva čekali da kupimo i eto tako. Navijači ga prihvataju, ali bila je to ona jaka i jedno čudna ljubav. Od kultnog obožavanja do zvižduka. Imao je prenaglašene emocije, nije bio običan. Navijači su to znali, bio im je ljubimac. Ali u silnoj ljubavi često dođe i do kratkog spoja. Samo na kratko, jer kad je ljubav jaka, ona se ne gasi. A Mance, Partizan i Jug bili su jedno, neraskidivo vezani i u dobru i zlu, i u smehu i u suzama, i u pobedama i u porazu. A on je glavu uvek držao uspravno, nikad dole, nikad, kao i Partizan. Zato Partizan i jeste velika bajka srpskog i evropskog fudbala. Jednostavno, on je bio igrač koji je terao publiku da ga voli, da ga poštuje. Ima je dosta kvaliteta i publika je to znala da prepozna. Publiku je, mislim, teško prevariti, ona ima taj osjećaj i procenu. Ono što mi na stadionu radimo, to isto je on radio na terenu, izgarao i borio se za svaku loptu, bio jednostavno pravi vođa. Jug je za njega nešto bio svetinje. Mi smo na Jugu navijali. Ipak je on njihova crno-bela devetka i sa vrlinama i sa manama. Sve se zaboravljalo kada se posle gola baci na kolena klizeći niz travu JNA, pogleda raširenih ruku prema Jugu i vidi svoj crno-beli svet. Praktično je tek nagovestio svoj fudbalski uzlet i nagovestio svoje velike mogućnosti i da je od prvog trenutka našao put do srca svih pristalica fudbala, naročito pristalica crno-bele boje. Uspostavio je odmah divan kontakt sa navijačima, ono njegovo karakteristično klizanje na kolenima prema Partizanovom Jugu. Najbolja vrsta radovanja u to vreme je bila. Posle toga došla su neka nova vremena, drugi način radovanja, ali to je ostalo nešto što se poštuje. On je svu radost prvo delio sa njima, a posle sa igračima i sa stručnim štabom, zato su ga i zavolili. Oni su u Manceu osetili jednog izuzetnog golgetera i zaista su ga voleli, uostalom i skandirali su njegovo ime stalno na utakmicama. I koliko god da smo mu skandirali, bilo je malo, jer on je to zaslužio i mnogo više. Do kraja te sezone postiže još 4 gola, poslednji protiv Vojvodine, 21. februara 1982. Titulu uzima Dinamo iz Zagreba. Mance biva sve više zapažen, ne toliko mnogo kao što sledi, ali su na njemu već svetla pozornice. Daje izjave, slikaju ga, pokazuje ambicije. U leto 1982. na klupu Partizana seo je Miloš Milutinović. Plavač igra. Jedan od najvećih,
legenda i neprežaljena želja predsjednika Reala iz Madrida, Santiaga Bernabeua. Miloš je bio kao igrač otvoren, vedar, ofanzivan, tehnički doteran. Kao trener voleo je napadački fudbal i talentovane igrače. Bio je fajter. Zato je Mance potpunim sjajem bljesnuo baš pod vođstvom Milutinovića, kome je asistent bio Bijeković. Miloš Milutinović je tada bio šef stručnog štaba, prvi trener, ja sam bio njegov pomoćnik. Sa Milošem je dosta napredovao i dosta je naučio. Retkost je bila da sa 19-20 godina već budeš ovako jedan od važnih igrača u jednom klubu kao što je bio Partizan. Iz utakmice u utakmicu je išao sve više i više napred. S Milošem je čak imao i odnos, tako reći, drugarski, ili ga Miloš mnogo voleo. On je s Draganom više provodio vremena igrajući, na primjer, da li šah, da li karte. Imali su derbi njih dvojica kao Partizan Zvezda na šahovskoj tabli. Miloš Milutinović je bio trener koji je bio zaljubljenik u šah. Dešavalo se da se na trening ne dođe dok igra ne završi partiju. Miloš je važio za jednog od najboljih šahista, ali kad ga Dragan pobedi, on nije znao kući šta će. Sezona za nezaborav. Mance počinje goleadu 5. septembra 1982. hat-trikom protiv Vojvodine. U Zagrebu daje Dinamu 2 pogotka i na taj način pokazuje da je čovek za velike predstave. Za utakmicu vladalo jako veliko interesovanje i iz Beograda je pošlo vozom. Nas dosta je došlo ljudi svojim automobilima. Jednostavno Dinamo je baš imao tim koji je šampionski, što se kaže, branio je Vlak, Mustedanag i Zajec, Kančar. Dinamo tad bio dosta jak sa Blaževićem koji je imao ambicije da osvoji prvenstvo tad sa Dinamom. Partizan je isto imao tim i bolji nego što je imao Dinamo, to se pokazalo. Bez kompleksa ušli u tu utakmicu i postigli 4 gola. Na samom početku utakmice, pa šta sad, ja mislim negdje do 15. minuta Partizan je poveo golom Mancea 1-0, tako se završilo poluvreme, da bi na početku drugog poluvremena Dinamo izjednačio. Kranjčar, izvrsna intervencija, 1-1, strelac Arnautović. Odmah, 7-8 minuta posle tog gola, kad se utakmica lomila i kad je bilo najteže dati gol, Mance je dao drugi gol. Zvonko Živković, u sredini je Mance, izvrsno ubačena lopta i 2-1. Mi smo bili na istu stajanju, onaj ko je išao u Zagreb da gleda utakmice, zna, on je dotrčao do nas i onako klekao je i pogledao u nebo kao hvala ti Bože, a mi smo odavde govorili hvala ti Mance. Tu nezaboravne utakmice sa Dinamom u Zagrebu 4-3, gde je on bio dvostruki strelac, gde je Živković bio strelac i gde je Moca Vukotić bio strelac. Mi tom pobedom i jednom fantastičnom igrom praktično pokazali da smo te sezone bili ubedljivo najbolji. 7. novembra 1982. uspeva da postigne svoj prvi pogodak u večitom derbiju. Bilo je to u 14. kolu jesenjeg dela prvenstva. Dinamo i Crvenoj zvezdi daje u 4 meča čak 6 golova, a to grobare dovedi do delirijuma oduševljenja. ...21. maja 1983. odigrana je legendarna, nikad zaboravljena utakmica sa Dinamom u Beogradu. Zbog 25. maja i proslave rođendana druga Tita utakmica se igrala na Marakani. Opet Dinamo i opet Partizan i opet za titulu. Tako reći, Partizanu je trebalo nerešeno da bude prvak, a Dinamo iz Zagreba je pobjeda. I na toj utakmici je bilo veliki broj gledalaca, ja se ne sjećam tačno. Blizu 80.000 navijača, možda jedno, da kažem, ajde, bilo je i Dinamovaca u tom nekom kavezu. Posle prvog poluvremena 2-0 je bilo za Dinamo Zagreb. Da bi Aca Trifunović smanjio 2-1 i pred kraja utakmice, kad se najviše lomilo, kad je
bio potreban gol, Dragan Mance glavom je dao. Izjednačio 2:2. To je nama donelo jako veliku radost, njemu jako veliku popularnost. Jednostavno nije postojao čovjek koji je navio za naš klub, a da nije cenio to, pamtio i poštovao. Sigurno su te, eto, jako sećanja na te događaje blede, upravo Mance čini da neki događaj, neki ljudi ne padnu u zaborav. Do danas dan i ta utakmica je zaista jedna od retkih koji se baš pamti. Kao pravi sportista uvek je imao respekta prema protivnicima pre početka utakmice. Sa nama je centar Partizana Dragan Mance. Partizan u dosadašnjim duelima sa Crvenom zvezdom baš nije imao odviše uspeha. Da li strahujete? Pa mi smo favoriti na papiru i ne strahujemo od sutrašnjeg duela, ali malo se pribojamo zato što Zvezda u zadnje vreme ima malo slabije rezultate. Znači, moglo bi da se dogodi da zaigra baš sutra protiv vas? Pa, moglo bi. Ali respekta na terenu nije bilo. Titula je overena 4. juna u večitom derbiju. Trifunović, izvrstan centar, šut, greška i ponovo Stativa spasava gol Crvene zvezde. Janjanin se sada želeo da poigra, ponovo Stojanović i 1:0. 3:1:0, Varga, 35. minut, 1:0 vodi Partizan. Ta utakmica je donela pun značaj i Partizanu, a i Draganu. Odigravala se 4. juna 1983. godine i rešavala je pitanje prvaka. Zvezdi je trebala pobjeda za Kup UEFA, Partizanu pobjeda za titulu. Baš se sećam, zadnji put kad smo igrali protiv Zvezde na JNA, 3:2 smo ih pobedili. Tad sam ja namestio 2 gola. On je pred utakmicu, kad smo se vraćali sa karantina sa Avale, govore da će ih da 2 komada. I 2:0. Stojanović ponovo, kao da nije znao šta će, Mance je bio na mestu i Partizan vodi sa 2:0. Naravno, oduševljenje. Prekazi i evo sada velike šanse. Tamo je Mance i 3:1. Dragan Mance, čovek odluke za Partizanov tim. Drugi njegov gol u ovoj utakmici, 76. minut. Jug je eksplodirao. Navijači i svi ostali, to je bila euforija samo tako. Utakmicu je rešio opet Dragan Mance sa 2 odlučujuća gola, čak i kod tog prvog gola koje je postigao Zvonko Varga, a pre toga Mance pogodio prečku. Partizan je prvak i to 9. put, upravo zahvaljujući Draganovim golovima. Dragan je upravo svojim tim golovima i igrom dao veliki doprinos osvajanju te titule. Mi smo imali tada dobar kolektiv, dobru atmosferu, dobre igrače. Dragan je svojim golovima, hteli ne hteli, mora da kažemo, on je taj koji je praktično najzaslužniji za tu titulu koju smo osvojili te godine. Šampionsku sezonu završava sa 15 golova i ostaje iza Sulejmana Halilovića iz Vinkovačkog Dinama. Stiže poziv za A tim i Toza Veselinović ga zove za prijateljski meč u Parizu protiv Francuske, koji plavi gube sa 4:0. Za mladu reprezentaciju daje Velsu Nikšiću 2 gola. U međuvremenu uspeva da sakupi 7 mečeva za omladinsku reprezentaciju. Tokom karijere odigrao je 4 meča za A i 2 meča za olimpijsku selekciju. Dragan Mance je sa 20 godina u stvari debitovao u našoj A reprezentaciji, pre toga igrao i za mladu reprezentaciju i za našu olimpijsku selekciju. Znam da je Mance isto bio u kombinaciji za prvenstvo sveta 82. u Španiji, međutim kako je imao samo 2 sezone
u prvoj ligi. On nije uspeo u tom trenutku da se nametne. S obzirom na njegove godine, mislim da je on nije bio toliko zapostavljen. Da vam kažem nešto, velika je razlika pričati onda i danas u fudbalu. Onda je bila stara Jugoslavija. Bilo je zaista dosta dobrih i kvalitetnih igrača. I onda se išlo u inostranstvo sa 27-28 godina. A igrači u reprezentaciji su igrali 24, 25 do 30 godina su nosioci reprezentacije bile. A izboriti se za mesto u plavom dresu sa 19 godina stvarno je nagoveštaj jedne lepe, blistave karijere. Ali pojavljuju se i prve zamerke. Da ga samo inspirišu veliki protivnici kao Dinamo, Zvezda i Hajduk. Mance je voleo da igra te velike utakmice, te derbi utakmice. Jako često je te velike utakmice rešavao u našu korist. Postojala ta naša velika četvorka, znači osim Partizana, Zvezde, to su bili Hajduk i Dinamo. Veliki igrači se rađaju i potvrđuju na velikim utakmicama, na takvim fudbalskim događajima. I Dragan je upravo imao taj neki kvalitet da na velikim utakmicama pokaže sve svoje vrednosti i kvalitete. Voleo je on da daje golove tim protivnicima, jednostavno to je za njega bila inspiracija plus. Voleo je te utakmice velike. Ove sitne utakmice su bile za nas Boraniju, podbromene igrače, tu neke zadnje vezne, što ja kažem do broja 6, a ove velike utakmice su bile za njega, za Čavu, za Žileta. On je bio zaista jedna velika napast za sve golmane tadašnje Jugoslavije. Dragan Mance je dao golove uvek kad je bilo potrebno. Lako je dati 3 ili 4 gola nekom klubu koji je na dnu tabele, ali dati golove Crvenoj Zvezdi, Dinamu, Hajduku, to je znači dokaz da je bio izuzetan golgeter. Oni su imali sve predispozicije, pogotovo Dragan, da budu veliki igrači, samo su im falile te velike utakmice i na našu veliku sreću u tom periodu smo mi imali te velike utakmice. Sezona 83-84 donela je i prvi veliki udarac. Posle poraza od Vardara i eliminacije u kupu šampiona od Dinama iz Berlina, Mance je zajedno sa Dževadom Prekazijem i sada takođe pokojnim nestašnim Zoranom Čavom Dimitrijevićem suspendovan iz prvog tima. Na čemu je Miloš insistirao? Najvažnije za mene isto, a to je i moje geslo bilo i dan danas i uvijek je bilo, najvažnije kako vaspitavati te momke. Baš u tim godinama. Razloge iskreno ne znam zbog čega, iako smo tražili ja i on u slačionicu od stručnog štaba tadašnjeg koji je vodio Partizan, Miloša Milutinovića i njegovog pomoćnika Nenada Bijekovića. Kad slušamo igrači su uvek u pravu. Uvek im je neko kriv, da li trener, da li saigrač, stari igrač, mlađi igrač. Jednostavno, hteli su da naprave neki rez, pokušavajući preko Mance i mene, ja već koji sam bio i tekako već dugo u prvom timu, bio sam ime, igrao sam odlično te sezone, posle izlaska sa odsluženja vojnog roka. Mance koji je počeo da trese mreže nemilosrdno. Mance staje odbranu samog sebe, ali kritike se nižu. Bujni temperament uzrokuje i crvene kartone, mnogo žutih. Golova je manje. Saznaje šta je druga strana slave. Mnogi se okreću protiv njega, ali ostaje pošten. Svakom govori šta misli. Zadržava veselost. Na pripremama u Kuparima jednog leta zabavljao je drugove tako što je duvao u pištaljku koju mu je poklonio drug, aludirajući na probleme sa sudijama. Uvek je prvi započinjao pesmu u autobusu. Nije dao da ga slomiju problemi. Voleo je život, voleo je prijatelje. Što se tiče fudbala i Partizana, tu je bio Vladimir Vermezović i Rade Zalad. Tu je bio još i Žile, Klinča, to je bilo društvo
nezaboravno koji su se družili non stop, a van terena tu su bili i Zemuna, Velja, Želja, onda Naja i odavde sa naselja sa 13. maja najbolji drug moj bio Raca. Mi smo 81. godine u januaru bili na pripremama u Rovinju i tada je počeo taj naš cimerski život, jer kažem sa prekidom te vojske mi smo bili cimeri 4-5 godina, znači svake pripreme, karantini, svo to vreme smo provodili zajedno. Pošto su mi bili Zemunci i on Zemunac, opet su mi Zemunci bili specifični od svih drugih. Mi smo se tako i danas predstavljamo kao Zemunci. Znaš, i on je volio to druženje s nama i ceo taj kraj ga je obožavao i volio da izađe s nama. Njega ljudi nisu delili na Partizan i Zvezdu, nisu se delili ljudi kad je on bio u pitanju. Toliko su ga svi obožavali. Dragana pamtim kao izvanrednog igrača i kao izvanrednog druga. Znao i da se našali, znao da se nasme, znao je čak i kad odemo da proslavimo, znali smo i da se proveselimo, sasvim je to bilo normalno kod nas. Mogu da kažem da je Dragan bio izuzetno, pre svega, pozitivna ličnost. Znači, nevezano za to kakav je fudbaler bio, to ljudi znaju, ne treba o tome posebno pričati. Međutim, ona druga strana njegove ličnosti, on je bio, pa ako mogu tako da se izrazim figurativno, on je bio dete u telu odraslog čoveka. Jednostavno, 100% neozbiljan, uvek spreman za šalu i tako da, uglavnom nam je vreme prolazilo u tim, po znacima navoda, glupostima koje smo pravili. Se isticao ni sa čim. Niko sa strane, nikad niko koga nije prepoznao, nije mogao da kaže to je Dragan Mance, fudbaler Partizana, centarfor, golgeter, on. Bio je običan, normalan. Jedino kad ga je neko prepoznao, onda su tražili autograme, pričali s njim koga je znao i prilazili i tako. Inače je bio najnormalniji. On je, po znacima navoda, krivac što sam ja sa sadašnjom ženom, njegova devojka i on su me upoznali sa sadašnjom ženom. I stalno smo pričali, slavili smo te njegove golove, pogotovo u derbiju, znaš. On je živeo za to. On je živeo za to da posle utakmice dođe da bude s nama, da se pozdravimo, da se izljubimo i da pričamo o tome, znaš. Voleo je to, živeo je za fudbal. Pa kažem, od 80. godine sa prekidom moje vojske, 82, 83, te sezone, kada je on možda odigrao i najbolju sezonu u Partizanu, mi smo se družili gotovo svakodnevno i mogu da kažem da je to bio jedan možda i najsrećniji period mojeg života. Često je putovao sa Zvonkom Živkovićem na treninge sa kojim je na terenu idealno sarađivao. Obojica su Zemunci. Zajedno smo dolazili tih godina na trening Partizana, na utakmice Partizana, upravo zato što smo, evo, nedaleko odavde, možda vazdušnom linijom 1-2 kilometra, živjeli jedan pored drugog. Živjeli su na 2 kilometra jedan drugom. Mi smo na 13. maju, on je na naselju Ekonomija broj 1. Tako da Žile kad god je krenuo na trening, dolazio je prvo po Dragana ovde, pa su onda išli na trening i tako su se vraćali. S obzirom da je on bio mlađi, nije imao položeno, skoro svaki trening ili posle svakog treninga ja sam ga vozio ili dovozio kući. Inače, bili su i na terenu tandem i bili su i komšije i dobri prijatelji. Bilo je zaista izuzetno zadovoljstvo igrati sa Draganom. On je želeo da napreduje, on je na svakom treningu jako često bio uz mene, upravo zato što smo igrali, da ne kažem, na istom mestu u timu, jer ja sam igrao i veznog igrača u Partizanu, igrao sam na kraju krajeva mnoga mesta, a Dragan je bio izraziti strelac, izraziti centarfor. I mislim da smo 1, 2 ili 3 sezone u tandemu igrali zajedno. I kao što kažete, i on i ja smo jako često postizali golove i kao što rekoste, ako to nije uradio Mance, onda je uradio Živković, ali smo i on i ja smatrali da je to naš zajednički uspeh, bez obzira ko je taj gol postigao, a te pobjede smo naravno posvećivali našem klubu i našim navijačima kojih je tada bilo neizmerno puno. Pričao je da voli Francusku i New York. Da sluša Roda Stewarta i Olivia Newton-John. Da mu je lepa Nastasja Kinski.
da mu je Moca Vukotić najbolji fudbaler Jugoslavije i da je solidan šahista. A svi se slažu da mu u igri Remi nije bilo ravnog. Ne znam da li je to urođeno, da li je to instinkt neki ili je to Bog mu dao. Strašno igru Remi taj. Ili je pamtio karte tako, volao je to, znaš, strašan igrač bio za karte. Volio da igra karte, sjećam se svako putovanje, bile pripreme neke u Makedoniji su bile i sad mi smo imali one sportske torbe koje su imali ono duplo dno, malo jače dole. I to se znalo, pošto smo mi sedeli pozadi u šaragama, znalo se ko je konferencije, on okreće torbu naopak, odmah se baca peškir, igraju se po klape i tu je dolazio i pokojni Miloš Milutinović da igra. To je bila vika u autobusu, znači to je strašno. Jedna anegdota, mislim, koja je istinita, kad su bili u Veređu sa mladim timom Partizana, znaš, on je volao mnogo da se oblači, mnogo je bio šmekir za garderobu i mnogo je volao garderobu. Ja sam u to vreme imao neka 2 odela od jelenske kože, znaš. I on je otišao tamo, jel veruješ da on njima tamo toliko para oduzeo na kartama, odneo da je kupio sebi odelo od jelenske brown kože. I onda kad je došao kući kod mene, odmah je došao kod mene kući i kaže, brate, da vidiš šta sam kupio i šta sam uradio. I pohvalio mi se. Pa gledajte, sve što je radio u životu, radio je stvarno maksimalno i jako dobro. Bio je, rekao sam već, sa Milošem Milutinovićem igrao je šah non stop. Osvajao je turnire po školama u šahu, ima i dosta šaha koje je dobio, koje... Ali šah mu je bio, to je bio on, Đelmaš, opet Miloš Milutinović, Moca, Vukotić, to su bile partije na pripremama, samo tako se baci. Bila je neka ovamo na terenu fudbalska strast i naboj, a ovamo šahovska strast i naboj, jer je u tom momentu, kad u slobodnom vremenu se nije mnogo mislilo na utakmicu, nego na rezultatu na šahovskoj tabli. Heroj je čuda crno-belih koji u drugom kolu Kupa UEFA posle 2-6 u londonskoj magli protiv Queen's Park Rangersa na JNA igraju utakmicu života i pobeđuju policajce sa 4-0. Jako smo dobro počeli tu utakmicu, na kraju se ona završila ubedljivim porazom od 6-2. Nikica Klinčarski dao prvi gol, a drugi gol je dao Dragan Mance, to je bio Euro gol sa neki 30 i neki metar, aj sad da ne kažem, da ne pretiram. Majić. Evo Mance. Divan udarac i 2-1! Kakav pogodak Dragana Mancea! Topovski udarac i Partizan vodi sa 2-1. Dragan je tada dao gol s jednom 35 metara, Euro gol koji je se okretao non stop u Engleskoj na špicama i kod nas ovde. Mi smo izgubili 6-2 tu utakmicu u Londonu. Zaista jedan rezultat koji nije uobičajen, veliki rezultat, mnogo primljenih golova. Pored toga što je takav rezultat davao veoma male nade da može da se nešto u revanšu učini. Međutim, u revanšu posle 2 nedelje stadion je bio pun, bilo je 55.000 ljudi. Dolazi taj utakmica revanš u Beogradu, gde je Queen's Park Ranger, posle 3 dana je Crvena zvezda. I to su bile ključne utakmice, na primjer za mene kao trener. U ekipi se stvorila jedna atmosfera pred tu utakmicu, ali ne samo ekipu, nego je i publika osetila i zato je u tolikom broju došla na taj revanš, jer mi nismo očekivali da će biti pun stadion. Englezi su stekli veliku prednost. Partizan je trebalo da pobedi 4-0 i trebalo je, što se reći, probiti led. I mi smo otvorili tu utakmicu jako brzo, 7-0, Dragan je postigao prvi gol. Dragan već u 6. minutu dao gol i pobedili smo 1-0. U 65. minuti bilo već 4-0 za Partizan i tako reći stadion je eksplodirao. Jedan fantastičan ambijent, jedna fantastična utakmica koje se svi sećaju. To je stvarno bio jedan rezultat koji je malo ko očekivao, ali jedan veliki triumf. Nakon utakmice sa Queen's Park Rangersom, opet je strelac protiv Crvene zvezde, kojoj je tokom karijere dao 4 prvenstvena gola. Go
za koju ja smatram da je i najljepši gol Draganov je sama kombinacija protiv Crvene zvezde kad smo Zvezdu posle Queens Park Rangersa, znači dobili sa 2-1. To utakmice na kojoj je Dragan dao isto tako jedan prelep gol, ja kao da ga sada gledam. On je postigao gol glavom. Dragan je negde sa polu leve strane ostavio meni loptu. Ja sam prošao Boška Đurovskog i za divno čudo Dragan se našao tamo gde treba. Klinčarski. Dobar centar šut i jedan na vreme je stigao Mance u sredinu i 40. minut 1-0 za Partizan. Lopta je bila praktično iza njegovih leđa i odjednom je on skočio, prosto nevjerovatno. Bacio se unazad i glavom, znači van svih zakona fizike. Nije ona bila visoka, ali on je iz jedne nemoguće pozicije vratio tu loptu u suprotan ugao i to je možda jedan od najlepših golova koje sam ja video dok sam igrao na našim terenima. Kraj sezone u leto 1985. dočekuje sa 12 golova. Naravno, voleli smo da ga pitamo kako postiže golove, u čemu je tajna tog njegovog golgeterskog umeća. Pa pravog odgovora nije bilo, jednostavno on je imao taj golgeterski gen, taj golgeterski instinkt. Vrlo važno za jednog igrača, imao je to neko samopouzdanje, verovao je u sopstvene mogućnosti. Jedan od retkih igrača koji je mogao jednim svojim potezom da pokrene ekipu, da preokrene rezultat, što je vrlo važno. I na trenizima, prvi protiv drugog tima, ja sam redovno njega čuvao i imao sam velikih problema. Kažem, ja sam imao običaj da kažem, jedina dva igrača s kojima sam imao problema u to vreme, u toj velikoj Jugoslaviji su bili Mance i Milko Đurovski. I kažem, sreća moja da je bar jedan bio s ove moje strane, da nisam imao zvanično problema s njima, ali strahovite fizičke predispozicije i stvarno ga je bilo ovako teško čuvati. Iz našeg nekog ugla kvalitet plus za njega je bilo to demarkiranje, znači on je uvek bio u dobroj poziciji, on je umeo da se odvoji od svog čuvara u momentu kada je to bilo neophodno i najvažnije. Imao je sjajan šut desnom nogom, imao je sjajan udarac glavom u padu na prvoj stativi i tu je bio najjači i najbolji. Tako da imao je sjajne karakteristike upravo jednog centarfora čiji je zadatak da postiže golove. I mislim da je njegova obsesija bila gol, da je on stalno razmišljao kako da postigne gol. Čak bih rekao i kada je spavao, on je sanjao da daje golove. A onda čaršija počinje da bruji da će otići iz voljenog kluba. Mance priznaje da je kontaktiran od strane Crvene zvezde i Dinama, ali 28. juna 1985. zajedno sa Milošem Đelmašom i Admirom Smajićem produžio ugovor do 31. jula 1989. Navijači su odahnuli. 1981. godine je potpisao prvi profesionalni ugovor koji je istekao 1985. 1985. godine, kad mu istekao ugovor, treba je da potpiše s Partizanom novi ugovor, što je u 90% slučajeva i bilo tako. Znate kako, svi mi u jednom trenutku kada se približi to potpisivanje novog ugovora, ranije je to bilo mnogo drugačije nego sad, reagujemo na neke stvari emotivno. Zašto čekaju toliko dugo da se produži ugovor, to je njega strašno bolelo. Jednostavno naša želja bila da ostane u Partizanu. Sigurno da su ga i drugi klubovi želeli u svojim redovima jer su vidjeli o kakvom se igraču radi. Moje razgovore sa Zvezdom i moje razgovore sa Dinamom iz Zagreba. Rijeka je dolazila kući, lično ovde. I znam da je imao ozbiljnu ponudu Crvene zvezde. Znam da je ta ponuda bila mnogo jača nego što je došla kasnije od Partizana. I onda sam mu rekao, ako ti ovi daju 150, a ovi ti daju 120, ja mislim da je bolje da ostaneš u ovom klubu gde znaš sve, da te poznaju, gde si uigran, nego da ideš tamo, ko zna kako će te primiti, dolaziš iz Partizana. Ali mislim da je
Prevagnula ta njegova ljubav i privrženost Partizanu. Mi smo takvi bili, nije nas interesovala Crvena zvezda u to vreme, kao ni njegov, ostalom i on je potpisao ugovor i... A drugo, i navijali smo za Partizan. Ja sam znao da 90% Dragan neće otići iz Partizana. Mislim da je i publika tu veoma važnu ulogu odigrala. Ko je znao njega i njegovu porodicu i brata i sve zna da su svoj život posvetili Partizanu i da tako nešto nikad ne bi uradili. Novi ugovor je Mance omogućio da poprave finansijsko stanje. Kupio je stan i Peugeot 205, iako je više sanjao o golfu ili BMW-u. To leto je bilo mirno za Dragana. Znao je da ostaje na stadionu JNA, imao je odlične pripreme pod dirigentskom palicom Nenada Bjekovića. Neki problemi su bili prošlost, bio je okrenut osvajanju nove titule, želeo je da postane standardni reprezentativac. Stvarno smo sa velikim s ambicijama da budemo prvaci ušli u tu sezonu, sigurno sa Draganom kao onim čovjekom koji će biti na čelu, ono što se kaže, kolone kada se... I počelo je sve, bilo jako dobro. Imao je već 5 odigranih utakmica u sezoni i 2 gola, i to protiv Slobode i Budućnosti. Gol timu iz Titograda dao je 1. septembra. 2 dana kasnije, u 9:50, usledio je prasak. Bio je to novi deo puta iz pravca Novog Sada ispred petlje za uključenje na autoput Beograd-Zagreb u blizini benzinske pumpe Zmaj. Vozeći Peugeot registracije BG 701 546 u punoj brzini, udario je elektronski stub, zatim se odbio u betonski zid i ponovo u još jedan stub. Njegovo mlado i lepo lice ostalo je bledo, bez života. Kada su kola hitne pomoći stigla, on je već bio u večnosti. Nenad Bjeković se na treningu koji je počeo čudio zašto nema Mancea, koji nikada nije zakasnio na trening. Bilo je to prvo i posljednje kašnjenje. Mi smo izašli na trening. Dragana nema, međutim, ja sam imao takav princip. Trening počinje u 10:10 i ko je tu je, ko nije. Skidali smo se tu zajedno, jedan do drugog, i kad sam došao na trening, vidio sam njegove stvari i došlo je vreme za trening i njega još nije bilo. Međutim, nikad nismo mogli da pretpostavimo da nešto nekome koga toliko volimo može da se desi tako nešto. Nije nam išao s njim i izašli smo na trening i posle jedno 15-20 minuta ja sam video, to smo trenirali smo ovde tad nije bilo ovog sportskog centra, imali smo jedan pomoćni teren šljaku dole, ispod južne tribine. Video sam da njegov prijatelj, Banjac, trči prema meni. Ja se sećam to, nikad neću to zaboraviti. Ja sam došao na trening, oni su trenirali tamo iza, to se zvala Blatuša iza juga, znaš, onaj pomoćni teren, i tu su trenirali. Bjeković je bio glavni trener, pomoćnik je bio Šoškić. Znači, ja kad sam onako prilazio terenu, znaš, ja sam onako bio sav razbaručen, onako kako sam ustao, znaš, iz kreveta, obukao se, i on mene pitao onako, Nenad, gde je Mali? Znaš, on je njega obožavao je. Bjeković je njega obožavao, ja znam. I on me pitao, ja bi onako, kažem, Dragan je poginuo, kaže, molim, znaš, tako mi je rekao, ja kažem, Dragan je poginuo. Kaže, Dragan je poginuo i okrenuo se i ja sam samo, imao sam pištolj koji upozorio, pozvao igrači i rekao, nema više treninga, Dragan je poginuo. Onda nije bilo nijednog igrača koji je ostao na nogama, svi su pali na teren, počeli da plaču, Šole je počeo da vrišti. Mi smo prekinuli trening i došli smo
takođe nedaleko odavde, da vidimo šta se to desilo. Jednostavno nismo mogli da verujemo. Bili smo praktično posle 20 minuta na mestu gde je Dragan stradao. Otišli do njegove porodice koja još u tom trenutku nije ni znala šta se desilo. Bio sam u vojsci i major me zvao. Jednostavno nasjeća se da se desilo negde oko 15 do 10. Major me zvao oko 12 sati i kaže primi moje saučešće, evo ti knjižica, idi kući. I ja kažem kako saučešće, ne razumem. Pa kaže brat je nastradao. Jednostavno ja nisam ni stanju da je to Dragan, a drugog brata nisam imao. Jecaj i očaj, neverica. Nema više Mancea. Sahranjen je 5. septembra 1985. na Novom groblju u Beogradu. Tuga i bol ispraćen je uz pesmu svojih vernih grobara. Jednostavno, znalo se da svako ko navija za Partizan i ko je voleo stil igre koji je Mance pružao, došao je tamo. To su neki tužni trenuci jednog brzog, jednog sjajnog, jednog, ne znam kako bih rekao, igrača, čoveka, dečaka ili već ne znam nija kako, koji su u tom trenutku nestali. U tom teškom trenutku prvenstvo je nastavljeno i već 8. septembra Partizan je morao da odigra meč protiv Prištine. Jednostavno ta utakmica je bila odigrana bez jednog zvižduka, bez jednog grubog starta. Mi smo se mučili. Utakmica je završena pobedom Partizana 1-0. Gol je dao Radanović i samo tada i posle toga više ne. Radanović, a i ostali igrači do dana današnjeg, se nisu radovali na taj način kao što je radao Mance. Radanović je dao gol i klekao je isto kao Dragan, uklizao je i zaplakao je odmah. Zaplakao je on, zaplakali smo i mi. Jednostavno, jeste bilo 1-0, ali bila je tuga. Do kraja te sezone u Partizanu niko nije nosio dres sa brojem 9. 2 dana pre pogibije, znate li komu je poklonio par kopački? U gradu, nekoliko dana pre pogibije Dragana Mancea, u razgovoru ja sam obećao da ću mu pokloniti Pumine kopačke. To su bile čuvene King kopačke koje su proslavili Maradona, Pele i ostali veliki igrači. I njemu su se te kopačke veoma svidjele. Ja sam ispunio tu njegovu želju, odneo sam kod njega u kući. Nažalost, kada se to desilo, ja sam posjetio njegov dom i vidio sam kopačke pored kreveta. Nije stigao ni da ih obuče. Živeo je brzo, umro je mlad. Za 5 godina je uradio više nego drugi za ceo život. Prepričavaće se golovi volejima, makazicama, glavom, 2 partije za nezaborav protiv Queen's Parka, pogoci modrima i crveno-belima. Njegov brat Goran je sinu naravno dao ime Dragan. Svakog 3. septembra ga se seti Partizanova armija navijača. I moja deca znaju sve o Draganu i nadam se da će njihovo znati. Tiho spavaj, Dragane, armija navijača Partizana i svi ljubitelji fudbala i posle svih ovih godina izgovaraju tvoje ime na usnama, a to znači samo jedno. Bio si i ostao veliki.